Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada kali ini kita dapat menyambung pembacaan kitab matan Abu Syuja' ataupun syarah ringkasnya yang kita menggunakan dari kitab At-Tadhibu fi Adillati Matnil Ghaya wat Taqrib fil Fiqh Syafi'i, dengan judul terjemahannya Fiqh Islam Mazhab Syafi'i, karangan Syekh Mustafa Dib Al-Bugha. Jadi kali yang terakhir kita baru sahaja selesai dalam bab berkenaan musafir, yaitu wa yajuzu lil hadiri fil matar ay yajma'a bainahuma fi waqtil ula minhuma. Orang yang bukan musafir juga boleh menjamak solat dalam keadaan hujan dengan syarat melakukannya pada waktu yang pertama. Maksudnya orang yang tidak dalam keadaan musafir, hadir ni maksudnya bukan musafir, macam kita lah, orang yang bermukim, kemudian hujan contohnya, dan dia berada di masjid, maka boleh dia menjamakkan dengan syarat jamaknya mestilah jamak takdim, maksudnya pada waktu yang pertama. Cuma ini jarang-jarang berlaku lah, apalagi di keadaan kita di Nusantara yang memang selalu hujan, tetapi hujan yang tidaklah begitu terlalu lama sebagaimana di negara-negara Arab sana. Baik, kita masuk faslun yang seterusnya, yaitu wa syaraitu wujubil jum'ati sab'ata asya'. Syarat wajibnya salat Jumat itu ada 7 syarat. Apa dia? Al-Islam, yang pertama hendaklah dia beragama Islam. Wal bulugh, hendaklah dia baligh. Wal aql, hendaklah dia berakal ataupun bukan orang gila lah. Wa hurriyatun, orang yang merdeka bukan hamba. Wa dhukuriyatu, ini lelaki. Was-sihhatu, hendaklah orang yang sihat bukan sakit. Istitan maksudnya mustautin. Istitan maksudnya mustautin. Okey. Dari segi dalilnya, ataupun sebab kenapa belum lagi. Kita masuk masih dalam syarat wajib salat Jumaat. Yang pertama tadi Islam, kerana jelaslah orang Islam dalam seluruh syarat-syarat ibadah pun mestilah beragama Islam. Itu kita maklum semualah. Kemudian apalagi Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Wahai orang-orang yang beriman, apabila telah dilaungkan azan, nudiya lis-salah, dilaungkan kumandang azan untuk menunaikan solat, min yaumil jum'ah, pada hari Jumaat, fas'au ila dzikrillah. Jadi ada perkataan ya ayyuhalladzina amanu, orang yang beriman, artinya mestilah orang Islam. Yang kedua dalilnya hadis riwayat Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Ibnu Umar, bahwasanya mereka berdua mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yantahiyanna aqwamun an wada'ihim al-jumu'ati aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna minal ghafilin. Hendaklah orang-orang yang menghentikan diri dari kebiasaan meninggalkan salat Jumaat, atau sungguh Allah akan menutup hati-hati mereka sehingga mereka termasuk dalam golongan orang-orang yang lalai. Hadis ini hadis yang sahih riwayat Muslim. Allah kata hendaklah orang-orang yang menghentikan diri dari kebiasaan meninggalkan solat Jumaat. Maksudnya orang yang selalu tidak solat Jumaat, hendaklah mereka berhenti. Ini tunaikanlah solat Jumaat, atau Allah akan menutupi hati-hati mereka sehingga mereka termasuk dalam golongan orang-orang yang ghafilin, orang-orang yang lalai. Sedangkan dalil-dalil yang menerangkan syarat wajib salat Jumat
3 syarat yang pertama terangkum dalam syarat wajib salat fardu, yakni apa tadi? Islam, baligh, berakal. Ini dalam syarat wajib salat fardu pun sama juga dalilnya. Adapun syarat yang seterusnya 4 syarat berikutnya yaitu merdeka, lelaki, sihat dan mustautin. Yang ini berdasarkan sabda Nabi SAW, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fa 'alaihi al-jum'ah illa mara'atan wa musafiran wa 'abdan wa maridan." Jadi Nabi SAW bersabda, sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka wajib baginya salat Jumat, fa 'alaihi al-jum'ah, illa melainkan. Jadi ini menunjukkan bahwa syarat orang yang mendirikan salat Jumat ini mesti maksudnya ada syarat ini kecuali imra'atan, ini perempuan. Artinya lawan dia adalah laki-laki wajib salat Jumat. Oke, wa musafiran, orang yang musafir. Jadi musafir lawannya mustautin ataupun mukim lah. Oke. Dia sebenarnya mustautin nih orang yang tinggal lebih dari 4 hari. Oke. Jadi kalau ikutkan bukan mustautin, mukim orang yang tinggal 4 hari. Kalau mustautin dia meninggal, orang yang tinggal menetap di satu tempat. Jadi mustautin dan mukim ni mungkin ada persamaan lah. Oke, dari segi makna kedua-duanya bukan dikira sebagai musafir. Wa abadan, oke, abadan, yakni hamba tidak wajib salat Jumat. Oke, orang yang bukan hamba maka wajib salat. Wa maridun, dan juga orang yang sakit. Jadi orang sakit dikecualikan dari salat Jumat, tapi tidaklah setiap hari Jumat mesti sakit kan. Jadi ada kalanya mestilah juga dia sehat. Oke, kecualilah yang memang benar-benar sakit, maka dia dikecualikan. Dalam riwayat Imam Abu Dawud dari Tariq bin Syihab radhiyallahu anhu menyatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslim fi jama'atin illa arba'atan 'abdun mamlukun aw imra'atun aw sabiyyun aw maridun." Jadi dalam hadis riwayat Abu Dawud ada tambahan sedikit. Oke. Ataupun ya bukan juga tambahan lah, dia penegasan ataupun penjelasan daripada hadis yang sebelumnya, di mana Nabi SAW bersabda, salat Jumat adalah wajib atas setiap orang Islam secara berjamaah, fi jama'atin, secara berjamaah. Jadi tambahannya secara berjamaah. Jadi salat Jumat tidak boleh sendirian, mesti secara berjamaah. Kecuali apa dia? Abdun mamlukun, kecuali seorang hamba mamlukun yang dimiliki, au imra'atun, seorang wanita atau seorang perempuan, au sabiyun, atau anak kecil. Jadi dia ada tambahan anak kecil lah di sini, maksudnya kalau apa, orang tu sudah dewasa kan, dia tidak termasuk dikecualikan daripada solat Jumat. Jadi kanak-kanak tidak perlu. Oke. Tapi kalau kanak-kanak itu telah berakal atau telah baligh, maka wajib bagi dia menunaikan solat Jumat. Jadi cuma sabiyun ni sudah ada dalam syarat wajib solat fardu jugalah. Oke, au maridun, atau orang yang sakit. Oke. Adapun untuk orang yang sakit, perempuan juga hamba, bagi solat fardu ini tidak terkecuali. Hamba tetap kena solat fardu, perempuan juga kena solat fardu, kecuali yang haid lah. Yang itu dikecualikan. Maksudnya orang wanita yang haid, maka mereka tidak boleh melaksanakan solat. Itu pengecualian untuk wanita. Ataupun sakit tetap juga kena solat. Oke, dah kiralah berdiri, duduk atau berbaring, bagaimana keadaan dia hendaklah menunaikan solat menurut kemampuannya. Baik, barulah masuk faslun. Tadi saya ingin masuk faslun, tapi kerana ada dalil-dalilnya kita masukkan secara secara mendetail lah sedikit. Okey, wa syaraitu fi'liha, syarat-syarat untuk mendirikan. Tadi syarat wajib, ini syarat untuk mendirikan solat Jumat. Okey, beza dengan syarat wajib. Syara'id yang pertama tadi syara'id wujubil Jum'ah, wajib, syarat wajib salat Jumat. Yang ini syara'id fi'liha,
syarat melaksanakan solat Jumat. Thalathatun, ada 3. Ay antakunal baladu misran, hendaklah tempat itu berada di balad, di bandar atau di kota. Misran ini bandar lah, baladu misran sama aja. Balad, misran, kedua-duanya bermaksud bandar ataupun kota. Oke. Kalau Inggrisnya city lah. Au qaryah, ataupun kampung. Jadi tidak kiralah bandar ataupun di kampung. Kedua-dua tempat ini boleh dilaksanakan sholat Jumat. Wa ayyakunal adadu arba'in min ahlil jum'ah, dan mestilah adat ni bilangan orang yang melaksanakan sholat Jumat ni arba'ina min ahlil jum'ah, ada 40 orang dari kalangan orang yang mendirikan sholat Jumat. Wa an yakunal waqtu baqiyan, dan hendaklah dikerjakan pada waktu yang tersisa. Okey. Fa in kharajal waktu, okey, jika telah habisnya waktu, au adimat, okey, au adimat, ataupun tidak terpenuhi syaratnya, asyurut, adimatis syurut, tidak terpenuhi syarat-syaratnya, soliyat zuhran, hendaklah dia melaksanakan solat zuhur. Oke, jadi dia kata kalau contohnya waktu tidak sempat, maksudnya waktu zuhur ni, waktu Jumat ni apabila telah selesai secara berjemaah, maka selesailah. Kalau ada orang datang, orang sudah selesai solat Jumat, maka dia tidak boleh solat Jumat sendirian, maka dia hendaklah ganti dengan solat zuhur. Contoh, orang tu datang rakaat yang kedua, maka dia dapat 1 rakaat, itu sekurang-kurangnya dia dapat 1 rakaat, artinya dia telah mendapatkan solat Jumat. Kalau dia datang dalam rakaat yang kedua, itu pun tidak sempat ikut ruku', dia terus ikut tahiyat akhir, maka sebenarnya yang dia solat itu adalah solat zuhur, bukannya solat Jumat. Okey. Dalilnya, hal ini kerana Nabi SAW dan para sahabat tidak pernah solat Jumat kecuali pada tempat ini, yakni sama ada di desa atau di kota. Okey, balad atau qaryah. Okey, yakni di kota atau di kampung. Para kabilah Arab zaman Nabi SAW bertempat tinggal di sekeliling kota Madinah, tetapi mereka tidak solat di tempat tersebut, melainkan mereka pergi ke kota Madinah. Nabi SAW tidak pernah menyuruh mereka untuk solat di tempat mereka masing-masing. Maksudnya kumpulkan di satu tempat lah. Okey, sebab itu disebut qaryah. Satu tempat, bukannya di masing-masing tempat masing-masing. Okey, jadi maksudnya apa? Sebab dia perlukan jemaah yang ramai, maka kumpulkanlah. Tapi kalau misalnya macam sekarang jumlah umat Islam telah pun ramai, maka mereka boleh mendirikan solat Jumat minimal ataupun sekurang-kurangnya 40, sebab ditambah dengan jumlah. Jadi kata tadi ayyakunal adad arba'ina min ahli jum'ah, adalah bilangan mereka 40 orang, sekurang-kurangnya 40 orang. Ini ada dalil dia lah. Dalilnya adalah berdasarkan hadis riwayat Ad-Darqutni dan Al-Baihaqi dari Jabir berkata, madatis sunnah an fi kulli arba'ina fama fawqa dhalika jumu'ah. Sunnah telah berlaku bahawa di setiap 40 orang ataupun lebih adanya salat Jumat. Okey. Imam Abu Daud dan lain-lain meriwayatkan dari Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya orang yang paling pertama menghimpunkan jemaah adalah As'ad bin Zararah radhiyallahu anhu. Jumlah jemaah ketika itu adalah 40 orang. Jadi sebenarnya menurut mazhab Syafi'i lah. Adapun mazhab selain mazhab Syafi'i kurang daripada 40, ataupun ada yang sekurang-kurangnya 2 orang, ada seorang imam, ada seorang makmum. Jadi ini ada khilaf di kalangan ulama. Cuma dalam mazhab Syafi'i mengambil kira dari hadis riwayat Darqutni dan juga Al-Baihaqi ini. Manakala mazhab lain mungkin mereka menganggap hadis ini adalah hadis yang lemah. Okey, maka dikuatkan dengan athar daripada Ka'ab bin Malik, di mana dia kata
bahwa As'ad bin Zararah dia menghimpunkan jamaah pada ketika pertama kali, dialah orang yang pertama menghimpunkan jemaah, yakni solat Jumat. Maka jumlah solat Jumat pada permulaannya adalah 40 orang. Yani ini kadarlah diambil kira menurut mazhab Syafi'i dengan dalil-dalil yang telah kita bacakan itu tadi. Baik, kemudian yang ketiganya, waktu solat ni maksudnya waktu solat Jumat, apabila berakhirnya solat Jumat maka berakhirlah waktu solat Jumat, maka hendaklah dia laksanakan solat zuhur. Dalilnya berdasarkan hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim dari Salamah bin Al-Aqwa radhiyallahu anhu menyatakan, kami solat Jumat bersama Nabi SAW. Ketika kami pulang maka dinding-dinding tidak memiliki bayangan untuk bernaung di bawahnya. Dalam riwayat yang lain Bukhari dan Muslim dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu berkata, kami tidak tidur siang dan makan tengah hari kecuali setelah solat Jumat. Kedua-dua hadis ini yang di atas ini menerangkan bahawa solat Jumat itu tidak dikerjakan kecuali pada waktu zuhur, bahkan di awal waktu. Maksudnya di awal waktu zuhur. Maksudnya mereka kerjakan solat Jumat itu pada waktu awal waktu zuhur dan juga secara berjamaah. Tidak boleh sendirian. Kalau kita laksanakan secara sendirian maka ijtihad ulama hendaklah digantikan dengan solat zuhur. Bukan ijtihad lah, sebenarnya ada dalil, cuma tidak dibawakan kerana ini kita membacakan at-tadhib ringkasan sahaja dalam matan Abu Syuja. Mungkin dalilnya boleh kita rujuk pada kitab yang lain seperti dalam kitab Fiqhul Manhaji dan lain-lain kitab Fiqhus Sunnah dengan lebih terperinci lagi. Wallahu a'lam. Saya kira cukup dahulu. InsyaAllah nanti kita akan sambung lagi. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.